Mae Gwasanaeth Cerdd Ysgolion Gwynedd a Môn yn darparu gwersi offerynnol a lleisiol i bob ysgol ar draws y ddwy sir. Mae yna oddeutu 100 o diwtoriaid hwyliog, talentog a phrofiadol yn cynnig gwersi ar bob math o offerynnau fel offerynnau roc, offerynnau cerddorfaol fel chfidil, ffliwt, trombôn, cello, clarinet, cornet ac yn y blaen, ac offerynnau fel y delyn, y piano, gitar, saxoffon, mae'r rhestr yn un hirfaith. Heb anghofio am y gwersi canu maen nhw'n gynnig hefyd. Un dydd ar at yr o. Ella swn i wedi gallu manteisio chydig ar y gwersi canu yna. Ta waith, dewch i ni gael clywed a gweld mwy am y Gwasanaeth Cerdd. Mwynhau cerddoriaeth yn gyfan gwbl lle. Mae cerddoriaeth yn siarad efo fi mewn ffordd eitha rhyfedd. Mae chwarae'r rwba'n benodol wastad wedi bod yn ffordd o therapi mi. Drwy rhyw fath o gydbwyso gwaith ysgol gyda chwarae'r offeryn, swn i'n mynd i mewn i'n wers a dydych chwan swn i'n llawn poen meddwl ac yn stressed. Fatha, dwi'n i'n be a swn i'n dod allan mewn chwerthin ar ôl yn wers. Newid ffocws yn gyfan gwbl. Swn i'n cynghori unrhyw un i ddechrau chwarae offeryn. Mae'r cyfleoedd sy'n deillio hynny jyst i galluogi fi neu ffrindiau o bob man ym Mhrydain a ymuno gyda llu o gerddorfeydd a chael mynd i'r llefydd fwyaf bwysig a fwyaf amazing i berfformio. Dwi'n chwarae'r ffliwt ers dwi'n blwyddyn 3 ac dwi'n mwynhau. Oedd ffrindiau fi, oedden ni'n mynd i'r ysgol, oedd y llythyr yn dod allan ac oedden gofyn os oedden ni oedd pan ti'n chwarae y ffliwt ar corn a beth bynnag o'r ysgol, os oedden nhw eisiau dod i'r chwarae yn y band, a dyn nes i a ffrindiau fi ddweud bod ni'n mynd i ddod i'r band bob dy Merchar. Ac dyn nath ni'n neud lot o ffrindiau diwrnod cyntaf, o'ch bach yn nerfus diwrnod cyntaf, ond wedyn bob diwrnod oedden ni'n mynd yna ac oedden ni'n mwynhau wedyn. Dwi yn chwarae offeryn cornet. A dwi wedi bod yn chwarae ers blwyddyn 3, sydd lot o amser yn ôl erbyn rwan, ond dwi dal i'n enjoio fo. Rwan, mae'r misoedd dwytha yma wedi bod yn gyfnod anodd iawn i ni gyd yn dydi, ond mae'r Gwasanaeth Cerdd wedi bod mor barod i addasu a darparu gwersi dros y we sydd wedi bod yn werthfawr tu hwnt. Mae yna dros 800 o ddisgyblion wedi parhau efo'i gwersi sydd yn anhygoel. A beth bynnag fydd y sefyllfa o fis Medi ymlaen, mi fydd dal posib parhau i dderbyn y gwersi yma, a hyd yn oed cychwyn o'r newydd. Felly, da chi, peidiwch a cholli cyfle. Fel rhiant, mae'r gwersi sydd wedi cael ei gynnal adre gan y gwasanaeth wedi bod yn brofiad arbennig iawn, yn brofiad positif iawn. Mae o'n wych o beth bod fflir fy merch yn gallu cynnal y safon mae arni. Does dim disgyn yn ôl ac mae hwnna'n rili bwysig i ni. Maen nhw'n brofiadol iawn a maen nhw'n rhoi'r elfen o ysbrydoliaeth i'r plant a hefyd yn gwneud yr gwersi'n hwyliog iawn chwarae teg iddyn nhw. Nid yn unig, mae'r plant yma yn cael y cyfle i weithio un i un efo athrawon offerynnol yr ysgol. Mae yna hefyd cyfleoedd nhw i gymdeithasu efo'i gilydd a dod i nabod efo'i gilydd mewn cerddorfeydd rhanbarthol felly, lle mae plant o wahanol ysgolion boed yn gynradd neu uwchradd yn dod at ei gilydd ac yn cael bod efo'i gilydd fel cerddorfa felly, mae e'r fath o gymuned bach. Dros yr 20 mlynedd dwytha, dwi wedi cael y pleser o gydweithio gyda tiwtoriaid arbennig iawn, mae rhaid i mi ddweud. Maen nhw mor dalentog a mae'r buddsoddiad maen nhw'n rhoi yn ein bobl ifanc ni yn arbennig. Maen nhw wir eisiau gweld y plant yma yn datblygu ac yn cael y gorau ohonyn nhw. Dwi'n rhoi'r cyfrifiadur ymlaen, dwi'n mynd ar Zoom a dwi'n clicio join meeting a wedyn dwi yno fo a wedyn mae'r fath athro neu athrawes o fan. Dwi'n meddwl pawb cytuno bod y cyfnod hwn wedi bod yn eitha ansicr, ond mae'r ffaith oedd gwasanaeth wedi parhau i ddarparu'r cadernid a rhyw fath o strwythur i ni jyst i fod wedi gwneud gymaint o les i mi'n benodol. Dwi'n cofio'r tro cyntaf gafodd hi'r wers gyntaf Zoom lle,
yn fyma, ac gen fel eisiau newid yn Beca yn syth, dod i allan, oedd hi mor hapus yn da. Dwi'n mwynhau wneud o ar Zoom, ond mae'n cymeru bach o amser i baratoi ar gyfer o, a mae o chydig anoddach i ddysgu falfiau newydd a darnau newydd, ond fel arall mae'n rili da. O bechod bod fi ryw dwtcheru hen i fynd nôl i'r ysgol i dderbyn mwy o wersi. Cyfnod hapus iawn yn y mywyd i allwch chi ddeud efo'r wen, dwi'n siŵr. Nid yn unig nes i ddysgu chwarae offeryn newydd, nes i ddysgu mwy am gerddoriaeth, am arddelliau gwahanol o chwarae. Nes i wneud ffrindiau oes, nes i chwarae fo band jazz yr ysgol, troedio'r rhai wefana mwyaf ar wlad yng nghwmni band Uniolen, a yn ddios mi nath yr hyder a'r profiad nes i fagio wneud hynny yn arwain i at gyrraedd y swydd dwi ynddi heddiw, a dwi yn ddiolchgar iawn am hynny. Dio ddim yn rhy hwyr i chi, cofiwch. Soniwch wrth eich rhieni adra, holwch eich athrawon cerdd yn yr ysgol. Cydiwch yn yr offeryn, ewch amdani, sgynnoch chi'n byd i golli. Dwi'n gaddo i chi, mi wneith y gwaith calad yna dalu ffordd. Ac ella neu weld chi gen llwyfan yn steddfod yr ola am sgwrs bach, am chat, sy'n yna lyflu. Yn y cyfamser, arhoswch yn saff a diolch i chi gyd am wylio.